de Jésus. In der mächtigen Namen Jesus Christus. Nous avons prié avec Wir haben absolument. gebetet mit Gott Et nous acclamons le Seigneur. Wir applaudieren für den Herrn. On acclame le Seigneur. Und wir applaudieren für den Herrn. On acclame le Seigneur. On acclame Applaus, le Seigneur. Applaus für den Herrn. Applaus für den Herrn. Dieu soit loué. Der Herr sei von gelobt. Amen. Amen. Salut la personne qui est à côté de toi. Begrüßt deinen Nachbarn, der neben dir ist. Bénis-les. Segnet ihn. Dites-lui que le Seigneur Dieu te bénisse. Der Herr segnet dich, Herr. Regarde la personne avec tes deux yeux. Guck ihn an die Augen, sagt dann, Gott segnet dich. Amen. Amen. Les sorciers ne regardent pas les gens avec ses désirs. Toi, regarde la personne. Du sollst dann die andere schauen, Que die Dieu te Echse. bénisse. Herr, Regarde la personne et dites-la que Dieu te bénisse. guck deinen Nachbarn und sag dann, Amen. Gott segnet dich. Gott Amen. segnet euch. Reprenons nos places, que Dieu vous bénisse. Und wir können uns dann umsetzen. Gott segnet C'est euch. vrai, nous sommes encore dans la joie d'être là. Und wir sind nochmal froh, hier zu sein. Dieu nous fait grâce. Gott macht uns dann so, dank seiner Gnade sind wir dann hier Nous anwesend. continuons à avancer Und dank ihm dann, wir vers gehen notre vorwärts. destinée. Wir gehen dann also zu unserer Bestimmung. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwester Jesus Christus, regarde derrière toi. betrachtet hinter dir, Combien des années sont déjà passées wie viele Jahre schon vergangen sind. depuis que tu es dans le Seigneur? Nachdem du der Herr Jesus Christus bist. Pas depuis que tu es né, Nicht, dass du dann geboren bist, depuis que tu es né de ton père, nicht, dass du auf diese Welt dann gekommen bist, dann durch deinen mais Vater. depuis que tu es né du Seigneur. Aber nachdem du den Herr bekennt hast als Gott, als Retter und Erlöser, Nous sommes nés de nos parents, wir sind et dann nous von sommes unseren aussi Verwandten nés dann du Seigneur. geboren. Aber wir sind auch von unserem Herr Jesus Christus Quand on te neu demande geboren. quel âge tu as, Wenn man dich dann fragt, wie alt du bist, tu diras que j'ai 20 ans, j'ai 50 ans. und du willst dann sagen, ich bin 20 oder 50 oder Et mehr als quel das. âge as-tu dans le Seigneur? Aber wie viele Jahre bist du dann so in der Herr Jesus Christus? C'est toi-même qui connais. Und du selber kennst. L'âge que tu as dans le Seigneur, Diese Alter, die du in der Herr Jesus Christus c'est hast, déjà l'âge d'un adulte. und das ist ein Alter von einem Erwachsenen. L'âge d'un adulte. Das ist die Alter von einem, der Alter von einem Et ce que Erwachsenen. tu fais Und alles, was du machst, reflète l'âge d'un adulte und alles, was du machst, dann reflektiert, was also die ou Erwachsenen machen. l'âge d'un enfant encore. Oder ein Alter eines Kindes. Amen. Reflétons l'âge spirituel que le Seigneur nous a donné. Und wir sollten dann so reflektieren, diese geistige also Alter, was Faisons der Herr des Jesus choses gekommen comme des hommes mûrs spirituellement. Und wir sollten Sachen machen, die wir so, also als Erwachsenen im Jesus Christus. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Der Herr sei dann verehrt. Je bénis le Seigneur Ich segne den Herr pour cette journée encore. für diesen heutigen Tag. Nous sommes là dans sa présence. Wir sind hier in seiner Gegenwart. Ça fait deux semaines au moins. Und das seit 2 Wochen. Dieu a fait grâce, j'ai commencé un travail. Und Gott hat durch seine Gnade, der hat dann gemacht, dass ich eine neue Arbeit anfange. Et ce travail n'était pas facile. Und diese Arbeit war nicht dann einfach. Le début, je voulais même fuir. Und am Anfang wollte ich dann schon aufgeben. Le début, je voulais déjà même quitter parce que Und am Anfang wollte ich dann schon einfach die Arbeit dann so verlassen, gehen. travailler parfois 13 heures du temps, ce n'est pas facile. Und manchmal dann 13 Stunden lang, das ist nicht leicht. 13 heures du temps. 13 Stunden lang. Le chef me disait que non, le travail c'est 8 heures du temps, 1 heure de repos. Und mein Chef hat dann am Anfang gesagt, meine Arbeitszeit ist dann 8 Stunden und 1 Stunde Pause. J'arrive là, je trouve une autre chose. Une Und autre als ich situation. da war ich dann überrascht, habe ich was anderes dann so erlebt. Je reçois le plan de travail. Und ich bekomme den Plan von meiner Je Arbeit. vois qu'il n'y a pas 8 heures du temps. Und es gibt dann keine 8 Il Stunden. n'y a pas 9 heures du temps. Es gibt nicht 9 Stunden. Il n'y a pas 10 heures du temps. Nicht 10 Il Stunden. n'y a pas 11 heures du temps. Es gab nicht dann
11 Stunden Il n'y a que plus de 12 heures du temps. und es gab nur Et je me mehr suis als posé 12 des Stunden. questions. Und ich habe mich dann Qu'est-ce Fragen que je vais gestellt. faire maintenant? Was soll ich jetzt machen? Qu'est-ce que je dois faire maintenant? Was soll ich dann machen? Travailler 12 heures du temps, Und 12 Stunden zu arbeiten rentrer à la maison, und nach Hause zu gehen prier, und zu beten, faire autre chose, irgendwas anderes machen, ce n'est pas facile. das ist nicht einfach. Amen. Amen. Et la personne qui me montrait le travail, Und derjenige, der mich die Arbeit dann gezeigt hat, c'est angelernt vraiment hat, lui qui a voulu me faire fuir. und das ist derjenige, der mich dann so, der wollte mich dann enttäuschen. Il a fait que je trouve ça difficile et impossible. Und er hat alles dann getan, dass ich dann alles dann schwer, die Arbeit schwer finde. Chaque jour, il me demandait, Und jeden Tag hat er mich dann gefragt, demain tu vas encore venir. willst du morgen dann wieder kommen? Tu viens encore demain? Willst du morgen kommen? J'ai dit, mais pourquoi tu me demandes comme ça? Aber ich habe ihn gefragt, warum fragst du mich? Les gens qui viennent ici, Weil die Leute, die hier quand moi kommen, je les montre de travail, wenn ich dann diese Arbeit un schnell jour, deux anzeige jours, ils fuient. und nach zwei Tagen dann gehen, kommen die nicht wieder. Je les regardais, Ich habe ihnen dann je ne disais getrachtet aussi rien. und ich habe nicht gesagt. Je ne disais rien, je ne les répondais pas. Ich habe dann nicht dann geantwortet. Chaque jour, il me posait des questions. Jeden Tag hat er mich dann Fragen gestellt. Morgen kommst du normal? Morgen kommst du, tu viens demain encore? J'ai dit, ja, ich komme normal. Und je répondais toujours, oui, je viens encore. Après demain, il vient encore. Der Tag darauf, Il me dit, est-ce que er kommt tes jambes sont encore normales? und sind deine Füße noch gesund? Est-ce que tu n'as pas de problème avec tes jambes? Und hast du kein Problem mit deinen Füßen? J'ai dit, mais pourquoi tu me demandes tout ça? Und ich habe mich gefragt, warum Il der dit, mich dann parce so was que fragt. Er ici, sagt, hier, ce n'est pas facile. dass hier die Arbeit ist nicht einfach. Amen. Amen. Et quand j'ai passé 4 jours avec le monsieur, Und als ich dann 4 Tage mit ihm dann verbracht le habe, 5e jour, am 5. Tag, et je devais commencer maintenant à faire ça seul. und sollte ich dann anfangen, die Arbeit dann ohne ihn dann zu machen. Et j'ai trouvé que le travail n'est pas difficile. Und ich habe dann festgestellt, dass die Arbeit Le nicht problème, schwer c'est ist. le temps. Aber das Problem ist dann die Zeit. Tu passes beaucoup de temps. Das heißt dann, man verbringt dann viel Zeit Et da. ce n'est pas vraiment facile. Und das ist nicht einfach. Moi, je fais ça maintenant d'une autre manière. Und jetzt mache ich dann Je von ne fais einem plus an. comme le monsieur là. Ich mache nicht dann wie derjenige, der Et comme je le die fais, Zeit j'ai hat. trouvé que bon, ce n'est pas difficile, c'est seulement le temps. Und wie mein Art zu arbeiten, Amen. ich habe Papa festgestellt, Noda dass es m'avait nicht déjà schwer. vu. Papa Noda hat mir gesehen, da wo ich dann arbeite, Donc, vous attire le temps, wenn tu jemand peux Zeit hat, t'asseoir, tu peux aller n'importe où, mais c'est seulement le temps. und das ist nur die Zeit. Et nous disons gloire à Dieu, Und der Herr sei dann verehrt, Gott parce qu'ils sei ont verehrt. accepté aussi de me donner tous les dimanches, Und die haben akzeptiert dann alle ce qui n'était pas facile. Sonntags, die haben akzeptiert, dass Parce que ich nicht là-bas, arbeite. personne ne peut ignorer le dimanche. Tout le monde travaille le dimanche. Und weil dort alle arbeiten am Sonntag auch. J'ai dit au monsieur que je suis pasteur Und ich habe ihm gesagt, et Dieu aussi a besoin de moi. ich bin Pastor und Gott Et braucht mich. je l'ai vu s'étonner, dit, ah bon, tu es pasteur? Und der war dann überrascht, er hat gesagt, Et bist du comme tu es Pastor? pasteur, Wie du Pastor, on weil te du Pastor laisse bist. le dimanche. Personne ne va te mettre le dimanche. Und niemand wird dich dann Tous les dimanches, tu seras libre. und alle Sonntag willst du. J'ai dit gloire à Dieu Und ich habe gesagt, et Herr, sei j'espère que ça va verehrt, Gott. continuer comme ça. Und ich hoffe, dass dann weiter Amen. so Amen. Amen. On acclame le Seigneur. Applaus für den Herrn. Donc maintenant, le temps n'est plus comme avant. Und jetzt, die Zeit ist nicht mehr so wie früher. Nous voulons parler de quelque chose. Wir wollen dann über irgendwas dann sprechen. Ce que nous voulons parler aujourd'hui, Und das Thema, was wir dann heute sprechen je l'ai wollen, intitulé und heißt les 6 dimensions de la volonté de Dieu. und die 6 Dimensionen von dem Willen Gottes. Les 6 dimensions Die 6 Dimensionen de la volonté de Dieu. von dem Willen Gottes. Von dem Willen Amen. Gottes. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Bruder und Schwestern, Jesus, dans le monde où nous sommes, diese Welt, wo wir uns befinden, dans la vie que nous avons sur la terre, und diese Leben, die wir hier auf der Erde haben,
ce que tu ne dois jamais ignorer, Und alles, was wir nicht dann so nicht vergessen sollten, c'est la volonté de Dieu. das ist das Willen Gottes. Si tu ignores la volonté de Dieu, Wenn du das Willen Gottes dann so ignoriert oder la missachtet, volonté de Dieu aussi va t'ignorer. und das Willen Gottes wird dich auch missachtet. Et quand la volonté de Dieu t'ignore, Aber wenn das Volonté Gottes dann dich dann missachtet, tout devient compliqué dans ta vie. und alles wird dann dein Leben dann kompliziert. Tout ce que l'homme fait sur la terre, Alles, was der Mensch auf der Erde macht, il doit chercher à comprendre d'abord la volonté de Dieu. er sollte erstmal verstehen, wo das Je dis bien, Willen Gottes ist. toutes les choses dans Alles- toutes les dimensions. Alles, was wir dann auf der Erde machen, auf alle D'abord la volonté de Dieu. erstmal den Willen Gottes, das Willen Gottes. Pourquoi la volonté de Dieu? Warum das Willen Gottes? Avant que tu arrives sur cette terre, Bevor du auf diese Erde gekommen bist, tu vivais déjà avec Dieu. du hast dann schon mit Gott dann gelebt. Tu étais déjà avec Dieu. Du warst dann schon mit Gott. Et là-bas, Dieu avait déjà tracé sa volonté pour toi. Und dort hat Gott dann seinen Willen dann für dich dann so alles geplant. Dès que tu arrives sur la terre, Wenn du hier auf der Erde kommst, tu dois maintenant ramener cette volonté sur la terre. du sollst auch das Willen Gottes auch auf diese Erde auch mitbringen. Tu as l'obligation de ramener cette volonté sur la terre. Du bist dann, wir sind alle verpflichtet, das Willen Gottes auf die Erde Sinon, zu tu bringen. seras deux personnes différentes. Sonst ist derjenige dann zwei unterschiedliche Menschen. Ja. C'est-à-dire, au ciel, on te voit une autre chose, une autre personne. Im Himmel, man sieht dich dann so anders. Et sur la terre, on te voit aussi une autre personne. Und auf der Erde, du bist ein anderer Mensch. Amen. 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 C'est-à-dire, tu vas vivre comme deux personnes différentes. Und das heißt dann, derjenige wird dann so wie zwei unterschiedliche Personen Laisse-moi leben. dire à une personne, Ich möchte zu jemandem sagen, la vie que tu vis sur la terre, das Leben, was du hier auf der Erde lebst, parfois quand Dieu te regarde, wenn Gott dich dann betrachtet, wenn Gott dich dann il sieht, dit que ce n'est pas la vie que j'avais donnée à cette personne. und er sagt, das ist nicht das Leben, was ich dann diesemjenigen dann gegeben habe. Ce n'est pas la vie que j'avais donnée à cette personne. Das ist das Leben, was ich nicht an C'est-à-dire, diesemjenigen tu es gegeben habe. en train de vivre la contradiction de ta vie. Das heißt dann, du erlebst dann das Gegenteil, was Tu Gott. es en train de vivre le contraire de ta vie. Das heißt dann, derjenige erlebt dann das Gegenteil seines Lebens. Et quand tu vis le contraire de ta vie, Aber wenn jemand dann sein Leben, der Gegenteil sein tout Leben erlebt, devient ton adversaire. und alles wird dann für ihn dann wie ein Gegner. Tout devient ton adversaire. Alles wird für ihn wie ein Gegner. Et il sera difficile pour toi, bien-aimé, Und es wird dann für denjenigen de schwer vivre sein. la gloire sur la terre. Und den Willen Gottes, die Ehrlichkeit Parce que Gottes auf toute der Erde zu leben. gloire sur la terre Weil diese Ehrlichkeit auf der Erde dépend de la volonté de Dieu pour ta vie. hängt dann von dem Willen Gottes dann für dein Leben ab. Amen. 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 C'est-à-dire, c'est quelque chose que l'homme ne doit jamais oublier ou ignorer. Das ist, was ein Mensch nicht dann missachten sollten. Amen. Sollte. Même pour tes enfants. Sogar für deine Kinder auch. Priez aussi Dieu Wir sollten dann Gott auch pour bitten, que Dieu te montre sa volonté pour tes enfants. damit Gott seine Willen für deine Kinder dir zeigt. Qu'il te montre ta volonté sur ton mari ou sur ton épouse. Und Gott wir sollten beten, damit Gott seinen Willen auf deine Ehefrau oder auf den Ehemann, Dès que tu comprends la volonté de Dieu pour cette personne, wenn du das Willen Gottes dann für jemanden verstehst tu vas commencer à la soutenir dans la direction de Dieu. und du willst dann diese Person dann unterstützen in der Richtung von Gott. Amen. Jusque-là, ça va. Bis jetzt haben wir Gloire à Dieu. der Herr seid verehrt. Je vais d'abord définir le mot volonté. Ich möchte erst mal an die Definition von Je vais d'abord définir le mot volonté. Ich wollte die Definition von Willen dann geben. Le mot volonté veut dire Das Wort dann Willen bedeutet, le souhait, das ist dann der Wunsch, le désir, was man gern haben, l'intention, seine Intention le dessein mûrement réfléchi und die Bestimmung ou une raison active.
oder eine aktive Grund. Amen. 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 Ça, c'est ainsi qu'on peut définir le mot volonté. So kann man das Willen definieren. Amen. Das Wort Willen. La volonté de Dieu, c'est encore quoi? Was ist dann das Willen Gottes? La volonté de Dieu, Das Willen Gottes, c'est toute chose das ist alles, dont Dieu est la source. wo Gott dann die Quelle ist. Toutes les choses Alle Dinge, dont Dieu est la source. wo Gott die Quelle ist. C'est-à-dire, écoute-moi, il y a quelque chose. Und hör mal zu, es gibt irgendwas. Quand Dieu est la source d'une chose, Wenn Gott dann die Quelle von irgendwas ist, c'est-à-dire cette chose-là, das heißt dann diese Sache ou cette personne-là, oder diese Mensch peut souffrir, kann zwar leiden, peut vivre des moments difficiles, kann dann Schwierigkeiten erleben, mais il faut savoir une chose. aber man sollte wissen, Comme il est dans la volonté de Dieu, weil er in den Willen Gottes il ist, finira toujours par réussir. der wird dann am Ende trotzdem schaffen. Amen. Amen. C'est la source qui compte. Das ist die Quelle, zählt wirklich. Si Dieu est la source de cette volonté-là, Und wenn Gott die Quelle dieses Willen ist, si Dieu est la source de ton mariage, wenn Gott die Quelle von deiner Ehe ist, si Dieu est la source de ta situation, wenn Gott die Quelle deiner Situation ist, il faut savoir une chose, man sollte wissen, que tu finiras toujours par trouver une solution. derjenige Amen. wird dann am Ende eine Lösung finden. Amen. Amen. Toute chose que Dieu est la source, Alle Dinge, wo Gott dann die Quelle ist, il reste derrière cette situation. Gott dann bleibt dann, steht dann hinter dieser Situation. L'homme a la rapidité de dire, Der Mensch ist dann schnell, um zu sagen, ça ce n'est pas la volonté de oh, Dieu. das ist nicht der Willen Gottes. Das ist Comme Gottes. c'est ainsi, ce n'est pas la volonté Ja, de Dieu. wie es so läuft, und das ist nicht das Willen Il Gottes. y a des choses que nous avons abandonnées. Es gibt Sachen, was wir dann so verlassen haben, Oh, c'était la volonté de Dieu. aber das war das Willen Gottes. Plus tard, quand tu vas réfléchir, Wenn derjenige überlegt, tu diras que ce que j'avais abandonné, c'était la volonté de alles, Dieu. was ich dann so verlassen habe, war das Willen Gottes. Amen. Quand on abandonne la volonté de Dieu, Wenn man das Willen Gottes dann verlässt, on ne peut jamais vivre heureux sur cette terre. man kann niemals dann glücklich auf dieser Erde dann leben. Amen. J'avais une fois dit une chose. Ich habe dann irgendwas gesagt. Au pays, j'avais un ami qu'on grandissait ensemble. Ich hatte eine Freundin, die sind dann zusammen Un jour, aufgewachsen. on était à côté de sa mère qui vendait le pain. Und eines Tages waren wir mit einer Mutter, die Brot verkauft Ils hat. souffraient dans leur famille. Und die haben dann ihre Familie gelitten. Vous savez, la maman devait se réveiller à 4 heures pour aller chercher le pain. Und die Mama sollte dann um 4 Uhr aufstehen, um das Brot dann Et ce kaufen n'était zu pas können. facile Und das war nicht dann einfach dans leur maison. zu Hause. Un jour, on était dans la route là où la maman vendait le pain. Und eines Tages waren wir an der Straße, wo die Mama Brot gekauft Et hat. la maman voyait un homme passer de côté avec sa voiture. Und die Mama hat dann einen Mann gesehen mit einem Auto. Avec une très bonne vie. Dieser Mann hatte ein gutes Leben. Et subitement, la maman a commencé à dire à son fils, moi aussi j'étais là. Und ich war da und diese Mama hat dann zu Il dit, seinem mon fils. Sohn gesagt, mein Sohn, Voilà l'homme qui devrait me marier. das ist der Mann, der mich dann heiraten sollte. Je l'avais rejeté. Und ich habe ihn dann nicht dann akzeptiert. Cet homme a souffert Dieser Mann hat dann gelitten pour me marier. und er wollte unbedingt mich heiraten. Aber in der Zukunft, J'avais compris que und ich habe dann c'est verstanden, lui qui était mon mari. und das war meine Ehemann. Et quand j'ai voulu me rattraper, Und als ich mich dann so alles gut machen c'était wollte, trop tard. und das war dann zu spät. Il s'est marié avec une autre. Und er hat eine andere Frau dann geheiratet. Elle dit, voilà maintenant la vie que je suis en train de vivre. Und das ist das Leben, guck mal, das Leben, was ich dann Parce que lebe. j'avais ignoré la volonté de Dieu. Und weil ich dann das Willen Gottes dann missachtet Dieu habe. me disait que c'est ton mari, Gott hat
zu mir gesagt, das ist Mais ein moi, Diamant. j'ai regardé l'apparence. Aber ich habe dann erstmal sein Aussehen Quand j'ai geguckt. regardé la personne, Ich habe ihn dann betrachtet, il n'avait rien. der hatte nichts. Et je l'avais rejeté. Und deswegen habe ich ihn einfach Bien-aimé dans le Seigneur, akzeptiert. dans toutes choses, In jedem Sache, cherche d'abord à connaître la volonté de Dieu. man sollte das Willen Gottes Dans sein. tous les combats de ta vie, In alle Kämpfen in deinem Leben. cherche à connaître la volonté de Dieu. Versuch dann das Willen Dans Gottes. tous les combats de ton foyer, de ta famille, Die Kämpfe in deiner Familie und deiner cherche Ehe. à connaître la volonté de Dieu. Sorgst dann das Willen Gottes. Parce que tu vas risquer à combattre Dieu. Und sonst willst du einfach versuchen, Et en Gott dann zu combattant bekämpfen. Dieu, Aber wenn man Gott dann tu ne bekämpft, pourras jamais t'en sortir. du kannst niemals dann Première volonté que je vais nous parler aujourd'hui. das erste Willen. Je parlais des 6 dimensions de la volonté de Dieu. Ich habe dann über 6 Dimensionen von der Première volonté, der erste, c'est la volonté révélée. und das ist eine La volonté révélée. Willen. Deutéronome chapitre 29, verset 29. 3. Mose, Deutéronome chapitre 29, verset 29. 3. Mose Kapitel 3, 29. Et die fünfte Das ist 5. Mose Kapitel 29 bis 29. Voilà. On se lève pour lire la parole du Seigneur. Wir stehen auf, La das première Wort Gottes zu lesen. portion de l'écriture, nous allons nous mettre debout pour lire. Quelqu'un élève sa voix et lit. 1, 2, 3. Afin que nous mettions en pratique toutes les paroles de cette loi. Amen. On acclame la parole du Seigneur. Applaus. Laisse cette parole, n'enlève pas ça. On se met, reprenons nos places. Dieses Kind uns hinsetzen. La première volonté que nous voulons parler, Das erste Willen, c'est la volonté révélée de Dieu. das ist dann die offenbaren Willen von Gott. Il y a des choses que Dieu a déjà révélées. Und es gibt Sachen, was Gott dann schon offenbart C'est-à-dire, hat, comme Dieu l'a déjà révélé, wie dann schon offenbart. c'est-à-dire, il a mis à notre disposition sa volonté révélée. Und hat uns dann seine offenbaren Willen. C'est-à-dire, devant toute la volonté, devant tout ce qui est volonté de Dieu révélé, Und alles, was dann offenbaren Willen. tu n'as plus besoin d'aller chercher autre chose. Und du brauchst dann nicht, derjenige braucht nicht. dann C'est irgendwas quelque zu tun. chose qui est déjà disposé pour nous. Das ist dann alles, was dann für uns dann schon geplant. Dieu l'a déjà mis sur ta main, sur tes Gott mains. hat dann unsere Hände dann gelegt Et il veut que tu possèdes cela. und der will, dass wir dann alles dann bekommen. Amen. C'est-à-dire, ce que tu as déjà, Und alles, was wir dann haben, tu n'as plus besoin de demander. du brauchst dann nicht mehr dann zu fragen. Parce que tu as ça déjà. Weil du schon hast. Il y a ce qu'on appelle la volonté révélée. Und es gibt dann die offenbaren Willen. Je donne un exemple. Ich gebe ein Beispiel. Pour aimer une personne, est-ce qu'il y a besoin d'aller prier d'abord? Und beispielsweise um jemanden zu lieben, du brauchst nicht dann zu beten. Braucht man Non. auch beten? Nein. Parce que c'est la volonté révélée. Und weil es ist eine offenbares Willen. Dieu a dit, aimez-vous les uns les autres. Gott hat gesagt, dann, wir sollten dann unsere Mitmenschen dann lieben. Il est allé plus loin pour dire, aimez vos ennemis. Und er ist auch weit gegangen und hat gesagt, wir sollten auch unsere Gegner auch mit lieben. Pour aimer une personne, Um jemanden zu lieben. tu n'as pas besoin d'aller prier d'abord Dieu pour chercher la volonté de Dieu. Und du brauchst nicht dann Gott dann zu fragen und seine Willen fragen. C'est déjà une volonté révélée. Und das ist beispielsweise eine offenbares Willen. Amen. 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 Je donne encore un autre exemple. Ich gebe nochmal ein Beispiel. Quand on parle de mariage, Wenn man von der Ehe oder Hochzeit dann spricht, j'ai dit, jamais une personne dira, niemand wird dann sagen, est-ce que moi je dois marier ou bien je ne dois pas me marier? und ob derjenige dann sich dann fragt, ob der sich dann Le mariage, heiratet oder nicht c'est heiratet. déjà la volonté de Dieu révélée. Und die Hochzeit ist eine
Willen von Gott, die veroffenbaren wurde. Quand tu es venu sur la terre, Als du auf die Erde tu as kamst déjà rencontré le mariage. C'était déjà là. und die Ehe, die Hochzeit war schon hier auf der Erde. Amen. Amen. Pour pardonner une personne, Jemanden zu verzeihen, tu n'as pas besoin d'aller d'abord prier pour pardonner une du personne. brauchst nicht dann so, derjenige braucht nicht dann zu beten, Non, je vais jemanden zu d'abord verzeihen. prier si Dieu Oh, va me ich dire de te werde pardonner ou pas. Gott fragen, ob ich dich dann verzeihen soll oder Amen. nicht. Il y a des gens qui sont comme ça, trop spirituels. Und es gibt Leute, die so immer geistlich dann denken Ils ont la spiritualité trop élevée. und ihre denken so geistliche Ils Ebene disent bon, ist merci, dann merci, mais je vais d'abord prier. und danke, aber ich werde Si es Dieu machen. va me dire de te pardonner ou pas. Wenn Gott, ob Gott dir sagt, ob ich dich dann verzeihen Amen. oder nicht. Amen. Pardonner, c'est déjà la volonté de Dieu révélée. Und Verzeihung ist eine offenbares Willen von Gott. Amen. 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 Exemple encore. Beispielsweise, ein anderes Beispiel. Pour accepter Jésus comme ton Seigneur et Sauveur, Jesus Christus als Retter und Erlöser zu akzeptieren. j'ai dit, tu ne vas pas aller prier. Das Est-ce que heißt, je dois toujours accepter Jésus dans ma vie? und derjenige wird nicht dann beten erstmal, sollte ich dann den Herrn dann akzeptieren oder nicht? C'est une volonté révélée. Und das ist ein Willen, die Si tu n'acceptes pas Jésus, tu mourras. Und wenn du nicht den Herr Jesus Christus akzeptierst, du wirst, Amen. derjenige wird dann sterben. Cherchez la paix avec tous et la sanctification. Und wir sollten dann den Frieden mit allen versuchen zu haben und uns auch reinigen. C'est la volonté de Dieu révélée. Und das ist ein Beispiel, eine Offenbarung. Tu ne vas pas aller prier pour dire que non, je vais prier d'abord si je dois chercher la paix ou pas. Und du wirst nicht dann fragen, oh, ich muss dann erstmal beten, ob ich Frieden dann finde oder nicht. L'église est devenue trop spirituelle. Und das heißt, die Kirche ist dann zu mehr Il prie geistig. pour les choses qu'il ne doit pas prier. Und die Kirche dann betet für Sachen, was für die nicht dann beten sollten. J'ai dit, nous entrons dans la distraction. Das heißt dann, die Kirche geht rein mit der Distraktion. Parce qu'il y a des choses qui sont déjà des acquis. Und weil es gibt Sachen, die wir schon bekommen haben. J'ai dit, Dieu l'a déjà disposé pour toi. Das heißt dann, Gott hat schon alles dann für dich festgestellt. C'est à toi de consommer ou de prendre. Und das ist derjenige, der entweder das dann anzunehmen oder nicht. C'est déjà la volonté de Dieu accomplie. C'est-à-dire, c'est déjà la volonté de Dieu révélée. Und das ist dann das Willen Gottes, das dann Amen. C'est-à-dire, dans ta vie, in unserem Leben. toutes choses que Dieu a déjà révélées. Alles, was Gott dann schon offenbaren hat. Cesse de prendre des temps et des temps de prier et de jeûner. Und wir sollten dann unsere Zeit nicht dann verschwinden, indem wir beten und dafür beten und fasten. Tu es en train d'appeler les combats dans ta vie. Das heißt dann, du rufst nochmal kämpfen, mehr kämpfen in dein Leben. Quand tu pries pour les choses que Dieu t'avait déjà données, Und wenn du betest dann für Sachen, was Gott dich dann schon dir gegeben hat, Satan comprend que tu ne connais pas. und der Satan, der versteht, dass du noch nicht, du hast nicht dann Et verstanden. il va maintenant faire tout pour que tu ne reçoives pas ça. Und er wird dann alles machen, damit du das nicht dann bekommst. Amen. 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 La deuxième des choses, Und die zweite Dimension c'est qu'on appelle, on a ça ici, la volonté cachée de Dieu. und die versteckte Willen von Gott. La volonté cachée de Dieu. Verstecktes Willen von Nous avons Gott. ça ici sur le tableau. Und wir haben da hier in diesem Fest. C'est-à-dire, Das bedeutet, il y a des choses es gibt Sachen, que tu ne connaîtras pas. die wir nicht dann kennen werden. Amen. Oder die Je répète encore. Es gibt Sachen. Il y a des choses que tu ne connaîtras pas. Und es gibt Sachen, was wir nicht dann kennen werden. Ça reste une volonté cachée de Dieu. Und es bleibt dann nur ein verstecktes Willen von Gott. Et cela ne veut pas dire que cette chose-là n'existe pas. Das bedeutet nicht, dass diese Sachen existieren. La chose existe, Diese Sachen existieren, mais c'est caché. aber es ist dann versteckt.
C'est la volonté de Dieu cachée. Das ist das Willen Gottes, das versteckt ist. C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, Deswegen, Bruder und Schwester, Jesus quand tu Christus, pries, tu pries, tu pries, wenn man betet und betet und betet, tu ne vois rien. man sieht nicht und man sieht keine Lösung. Il faut savoir aussi Man sollte wissen, qu'il y a des volontés qui sont cachées. und es gibt einen Willen, die versteckt, das Dieu versteckt. ne te le montrera jamais. Gott wird dir dann nicht dann Mais zeigen. il est avec Niemals. toi. Aber Il er est ist avec toi. Aber der ist trotzdem mit dir. Amen. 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 Je donne un exemple. Ich gebe nochmal ein Beispiel. Qui connaît la date de sa mort ici? Und wer kennt dann, wann er nicht mehr lebt? Qui connaît la date de sa mort? Wer kennt wann? Niemand. Amen. Amen. Qui connaît la date de la mort de ses enfants, de son mari, de ses parents? Wer kennt dann diese Personne. Niemand. Pourquoi personne? Warum niemand? C'est la volonté cachée de Dieu. Das ist dann das versteckte Willen von Gott. Amen. Amen. C'est la volonté cachée de Dieu. Das ist das versteckte Willen. Tu vas entrer en Willen von Gott. jeûne et prière de 21 jours. Und du willst dann du kannst egal in Seigneur, 21 Tagen fasten. Quel est le jour que je vais mourir? Du kannst dann fragen, wann werde ich nicht mehr auf der Erde sein, Afin que je puisse me préparer. damit ich mich dann vorbereiten Tu ne kann. sauras pas la date. Du wirst dann niemals keine Lösung oder keine Est-ce que Antwort cette bekommen. date-là de la mort existe ou n'existe pas? Und dieses Datum dann existiert oder nicht, dass es Ça existe. La date de ta mort, de ma mort existe. und das Datum, wo wir nicht mehr auf der Erde werden, das Mais existiert. Dieu ne te le fera jamais connaître. Aber Gott wird dir dann niemals dir dann sagen. Amen. Amen. C'est-à-dire ça, c'est la volonté cachée de Dieu. Und das beispielsweise ist dann das versteckte Deuxième exemple. Ein zweites Beispiel. Qui connaît la date de retour de Jésus-Christ? Und wer kann den bestimmten Tag wissen, wann der Herr Jesus Christus zurückkommt? Est-ce que Jésus reviendra ou ne reviendra pas? Wird der Jesus Christus zurückkommen oder nicht? Er Ja, wird er wird dann zurückkommen. Mais on ne connaît pas la date. Aber wir kennen On nicht connaît dann pas les das jours. Datum. Wir kennen nicht dann den Tag. Si ça serait la nuit, le jour, on ne connaît pas. Wir wissen nicht, ob das dann morgens, tagsüber oder nachts Mais ist. nous savons que Jésus reviendra prendre son église. Aber wir wissen, dass der Herr Jesus Christus dann zurückkommt, um seine Kirche zu Ça, nehmen. c'est la volonté cachée de Dieu. Und das ist dann das versteckte Willen von Gott. Amen. Amen. Il est Dieu. Der ist Gott Il fait des choses comme il veut. und er macht die Sachen, wie er will. Amen. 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 Ça, c'est ce qu'on appelle la volonté cachée de Dieu. Und das ist dann, was das versteckte Willen von Gott ist. Amen. Amen. Et parfois, on se pose des questions. Manchmal, wir stellen uns dann Fragen. Je suis dans ce travail, Ich bin in dieser Arbeit, je souffre, ich leide, mais je suis toujours dans ce travail. aber ich bin immer in dieser Arbeit. Et je me pose des questions, pourquoi je suis toujours là? Und manchmal, ich frage mich dann, warum bin ich dann immer da? Amen. Amen. Aujourd'hui, tu étais au travail, Und heute zum Beispiel, du warst dann auf tu der as Arbeit, souffert, du hast dann gelitten on t'a demandé si tu vas encore revenir demain. und man fragt dich dann, ob du morgen wiederkommst. Et demain, tu es encore là. Aber den nächsten Tag bist du trotzdem da. Amen. Amen. Et tu te demandes, mais pourquoi je ne quitte pas? Und du fragst dich dann, warum lasse ich mich dann diese Arbeit? Amen. Amen. Il y a des hommes, il y a des femmes qui sont dans des mariages. Es gibt dann Frauen und Männer, die in einer Ehe sind. Parfois, ils souffrent beaucoup. Manchmal an die leiden dann Mais ils sehr, sont là des années. aber die sind trotzdem seit Jahren. Parfois, ils se posent Jahren des questions. da. Und die fragen sich dann Pourquoi selber, je suis toujours là? aber warum bin ich dann immer da? Amen. C'est-à-dire, si tu es toujours là, Wenn du immer da bist, peut-être il y a des volontés cachées. aber vielleicht es gibt dann Verstecktes. Les choses que toi, tu ne connais pas. Sie sagen, was du nicht dann Que Dieu ne t'a pas révélé. was Gott nicht an dich hat. Pourquoi tu es toujours là, là où tu es? Warum bist du dann immer da, wo du bist? Amen. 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 C'est comme ça dans la vie. Das ist so in unserem Leben. Joseph, Josef, il a passé beaucoup de temps dans des souffrances, dans des misères. der hat dann so viel Zeit dann gelitten. Mais un jour, Aber eines Tages il a découvert que
Der hat festgestellt, il y avait l'intérêt de Dieu dans cette situation. da war die Interessen von Gott in seiner Il y Situation. avait une volonté cachée de Dieu. Es gab dann einen versteckten Willen von Gott. C'est-à-dire, à travers les souffrances de Joseph, Durch seine Leiden, Dieu cachait l'élévation de Joseph. Gott hat dann seine erfolgreiches Leben dann versteckt. Amen. Amen. Dans la volonté cachée de Dieu, In der versteckten Willen von Gott. il y a des choses qu'il faut savoir, qu'il faut retenir. Es gibt Sachen, die wir so verstehen sollten. La volonté cachée de Dieu, Das versteckte Willen von Gott. il y a ce qu'on appelle d'abord le temps. Es gibt dann, was man die Zeit als heißt. Amen. Il y a des choses dans la vie. Es gibt Sachen in unserem Leben. Seulement le temps qui te relèvera pourquoi. Und Qui nur te weil, révélera pourquoi. und C'est le mal des temps. mit der Zeit dann, du willst dann so verstehen. Pas une personne. Nicht ein Mann, C'est le mal des temps. aber nur die Zeit. C'est-à-dire, il faut donner le temps pour cette situation. Und manchmal, man sollte dann Zeit dann geben für eine Situation. Comme tu vas donner le temps pour cette situation, Weil du diese Zeit dann für diese Situation gegeben hast. un jour, Eines Tages. tu sauras, ah bon, Und cette du bist- situation cachait cette vérité. Und diese Situation hat dann diese Wahrheit dann versteckt. Amen. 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 Donc ce sont des vérités non dévoilées. Und das ist eine Wahrheit, die nicht dann Amen. offenbart C'est-à-dire ist. tout ce qu'on appelle Alles, was man nennt, volonté cachée de Dieu, verstecktes Willen von c'est Gott. un mystère non dévoilé. Und das ist eine Geheimnis, die nicht dann Mais veröffentlicht ça ist. marche dans ta vie. Aber dann diese Situation erlebst du in deinem Leben. Dans la vie de tout enfant de Dieu. Und das Leben von jeder Gottes Nous avons Kind. des volontés cachées. Wir haben jeder eine verstecktes Que tu le sauras que dans le temps. und dieses Dans le temps. diese Willen willst du erst dann mit der Zeit verstehen. Amen. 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 C'est pourquoi dans ta vie, bien-aimé, Deswegen in deinem Leben, Bruder und Schwester, il ne faut pas t'inquiéter de beaucoup de choses. und du sollst dann dir dann nicht so viel Sorgen machen für irgendwas. Les inquiétudes amènent aussi la distraction. Und die Sorge bringt dann in der Distraktion. Amen. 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 La volonté cachée de Dieu. Und das versteckte Willen von Gott. Deuxième des choses que nous allons parler, Und der dritte, c'est la volonté permissive de Dieu. Nous connaissons cela. und La volonté permissive de Dieu. C'est-à-dire permissive, c'est-à-dire Dieu l'a permis. Und das ist ein erlaubter Willen, was Gott. Das ist der dritte Punkt, ist dann die, Troisième. der dritte Punkt ist dann die erlaubte. La volonté permissive de Dieu. Das ist die erlaubte Willen von Gott. C'est-à-dire Dieu le permet Und Gott erlaubt das, parce que tu l'as poussé. weil du ihm dann so dazu dann gezwungen hast. Amen. Amen. Il y a des choses Es gibt dann Sachen que Dieu nous a déjà dit non. und Gott hat uns Nein gesagt, Mais nous poussons toujours Dieu. aber wir gehen dann zu Gott. On pousse Dieu. Man bringt ihn Seigneur, zu. je veux ça. Und Herr, Seigneur, je veux ça. Herr, ich möchte das. C'est alors que tu peux recevoir ce qu'on appelle la volonté permissive de Und Dieu. danach kannst du dann diese erlaubte Willen von Gott, dann, Dieu le permet, Gott erlaubt mais das cela ne te bénira pas. und das wird dich dann nicht dann segnen. Amen. Amen. Dieu le permet dans ta vie, Gott erlaubt das in deinem Leben, mais cela ne te glorifiera pas, ne aber t'élèvera pas. das wird dich dann nicht dann erfolgreich machen. Amen. Amen. Nous faisons beaucoup de prières, Wir beten dann viel, que nous poussons Dieu, wir bringen Gott dann, comme si Dieu était notre enfant. wie Gott als Gott unser Kind. Seigneur, je wäre. veux ça. Seigneur, je dois avoir ça. Ich muss das haben. Amen. J'ai un ami pasteur. Ich habe einen Freund, der Pastor ist. Un jour, son frère était malade. Und eines Tages war sein Bruder krank. Il m'a dit, pasteur, je prie. Und er hat gesagt, ich bete, Et je dis à Dieu, ich sage dann zu Gott, s'il ne guérit pas mon frère, wenn nicht meine Bruder nicht dann heile, je ne serai plus son serviteur. ich werde ihm nicht mehr dann dienen. Ich werde nicht mehr sein Diener sein. S'il ne guérit pas mon frère, Wenn er meinen Bruder nicht dann heilt, je ferme l'église. ich werde die Kirche dann schließen. Bien-aimé dans le Seigneur. Bruder und Schwester Jesus Et à la Christus. fin,
Am Ende, Dieu n'a pas guéri son frère. Gott hat nicht seine Brüder nicht geheilt. Et moi, j'attendais qu'il ferme l'église. Und ich habe dann gewartet, dass die Moi, Kirche j'attendais zumacht. qu'il arrête de servir Dieu. Ich habe dann gewartet, dass aufhört und Gott dann Le dimanche, je l'ai vu à l'église. Und der Sonntag habe ich ihn Il a dit à Dieu soit la gloire. und er hat gesagt dann, Merci parce que tu as fait ta volonté. danke, weil du deinen Willen gemacht hast. Ignorant. Der war dann, der hat Amen. ihm dann fällt Tu as fait des prières profanes. und du hast dann nur einen Vater, der hat dann Peut-être Dieu pourrait guérir ton frère. Gebet gemacht. Mais Dieu ne l'a pas fait. Aber Gott hat nicht getan. À cause de toi, comment il a poussé. Und wegen ihm, weil wie Gott dann gesungen Comment hat, toi, un prédicateur, un serviteur de Dieu, wie kann ein Prediger, tu peux dire à l'église que si Dieu ne le fait pas, je ne servirai plus Dieu. Gott zu der Kirche sagen, wenn Gott mein Amen. Bruder nicht heilt, werde ich Gott dann siegen. Mes enfants, Meine Kinder, Psaume 81, verset 12. Psalm 41, Vers 12. 81, Vers 12. Psaume 81, verset 12. Voilà. Mettez 11 à 12. 11 bis 12. Voilà. Voilà. Mais mon peuple n'a point écouté ma voix. Israël ne m'a point obéi. Alors je l'ai livré aux penchants de leur